Kasunan. Kéto masih kasayang, Luh. Duaning Luh ngelaraken anesti ané Luh neranjana sing ada lén Ayu Calonarang, Luh. Ida Hyang Betari lintang mawisésa, lintang pradnya. Sarahina Ida Sasuhunan nglimbakaken aji kaweruhan sahananing saring-saring sastrané tuna. Nah, saja cara raos Luh. Duaning dini di jagaté, rwa bhinédané to sing dadi palasan to, sing dadi pasangan. Ayo, kita suka, yén ada wong ngamuji. Nah, yén ada déwék jani nak muji-muji raga da nyén sanget demen sajan keneh, Luh. Tan pastika. Iya, suka lawané ulun. Nah, jak sing seken kaya saja demen tekén déwék ragané, Luh. Mangkana juga ayu manas tapa rikalaning ada wong. Nah, da nyén masih sebet, Luh. Ya ada anaké raga kéto, ada nak nyacat. Da nyén sebet, nah pang kéto ba, Luh. To kaplajin nyanan dini di jagaté, Luh. Uga sira kakang. Bener nggih. Apian ulun praya menegang kelawan sira Hyang. Nah, idep Luh jani kal tangkil ring Ida Sasuhunan. Nah, sedeng melah pesan, mbok masih kal tangkil. Jalan kal langsung. Ya, tadi Bang, ada ke situ. Nah, lautan-lautan pejalan, mbok temen pejalan. Ajahan pesan pejalan raga, suba neked dini di ajeng Ida Sasuhunan. Nah, yan kéto menang-menang malu saling tongos, Luh, lakar tangkil ring Ida Sasuhunan. Enak, enak, kata. Ratu, niki titiang sampun rauh tangkil sareng adin titiang Waksiati. sira Diah Ratna Kamba, marwuda di kanang cemara geseng nurut Tuhan. Hyang Déwa, Ratu wénten di palungguh Ratu. Ring cemara geseng Ratu. Wani waraning conong buah ingan iki. Ayo titiang Ratu sasuhunan. Oh, teka tekén. Sayangku, waksi ati maka ngaranku. Singgih, sira Hyang Ibu. Dikene deleng-deleng ring pamikiran sira Diah Ratna Kamba Pariwara. Dung Déwa, Ratu angom sayuwakti titiang antenang. Bisa pamedal palungguh Ratu. Yan inargamayang titiang, tan péndah waluya sakadi padu Ida Betara Siwa, Ida Betari Durga Aratu. Ayo amuji-muji, ayo amuji-muji. Kaya titiang mamuji Aratu punika kawéntenannyané. Muni sangkaning sih, sira Hyang Betari Lawaning ulun kiningitanian sida, sida angwasa. Ayo, tuaning palungguh Ratu, prasida riti wasa-wasi, sangkaning suécan Ida Hyang Betari. Bener, ayo nunani kanan yatna pariwara. Duh, kapan titiang tuna yatna, Ratu? Oh. Pariwaraning condong inganika katekening sayung kuwaksi ati inganika. Ai, niki ya. Samingkin enak pada wadan kawingking tut dilampah sira Rama Yuni pariwara. Ai, niki titiang wantah sairing Ratu. Singgih sira Hyang Ibu. Pada kasamuha kena yekinanak murawuh menanti. Swastiastu, paripurna jaya satru rimusa. Titiang ngojah baosipun waksi ati Ratu. Inggih Ratu Hyang Betari, aksi, aksi sayuwakti semah titiang. Mangdane titiang nenten keni cakra wibawa. Kadi arca. Yan mingkene duwe baktin to sampun kinarimanan dening sira Hyang. Weh, semah temaring Hyang Hyang Sinuwun. Ayo, titiang ngojah baos palungguh Ratu nami nunggu. Yan kene subaktin dadi sisya, suba katrima tenang. Nunggu. Ramaning suksma aturaken anakku. Ayo, matur suksma. Wakian sira rama ya mémé lawan inganika makaya. Inggih Ratu, durusang-durusang mawecana napi sané mangkin wénten banget baosan panuwun Ratu ring titiang, titiang sampun siaga nyampunin baos panuwun Ratu. Enak, Nurut kalian sangkadikanang garjita kanang mredaya pariwana. Aini, nénten wénten tios sané mangkin baosan panuwun Ratu. Duaning matambah-tambah ledang kayun panuwun Ratu, napi sané mawinan? Nurut kalian sangkadi sida angwasa wakena marweten ikanang jagat raya. Duaning panuwun Ratu sampun sida ngwasa-ngwasa iriki jagat raya. Inggih marweten ikanang Cemara Geseng Alumu. Wénten iriki ring Cemara Geseng. Mene sangkaning riin. Ngulun ngaran sira Diah Ratna Cempaka Gadang. Dogit dumun panuwun Ratu mawasta Cempaka Gadang. Nanging sangkaning sampun kawinugraha tekang sira Sang Hyang Taya, katekening sira Déwi Gangga. Asung winugraha lawan sira Rama Hyang Mémé. Duaning sampun pamangkin panuwun Ratu, sampun polih panugrahan ring Sang Hyang Taya, punika taler sareng Déwi Gangga Ratu. Nimitanian. Ulun marang situ. Ya, Ratu Cempaka Gangga. Aini punika sané mangkin panuwun Ratu wasta Diah Ratna Kama. Kinaweh kakena sakanani kanang sisia masiwa lawan sira Diah Ratna Kama. Punika taler makuéh panuwun Ratu mapicayang sisia antuk Ida. Sakanani kanang mrega masiwa lawan sira Diah Ratna Kama. Aini sami nika panjak-panjak panuwun Ratu masiwa ring anggan panuwun Ratu. Buron makejang masiwa. Buron mitaler masiwa ring panuwun Ratu. Madat witit makejang masiwa, apa buin iya sakananing manusa. Liak desti tluh ranjana. Makejang masiwa lawan. Ada nyaman-nyaman ini wone. Madan Hyang Rek Bulan, Hyang Rek Sungsang, Sono Muka. Makejang paican panurat Ida Sang Hyang Taya kelawan. Maka riwus patuh kinaweh kakada panugrahan dening sira Sang Hyang Taya. Aini risampune panuwun Ratu polih panugrahan ring Ida Sang Hyang Taya, sapunapi? Hyang Nini Betari Makuberawi juga asung winugraha lawan sira. Punika taler Ida Hyang Berawi. Cang panuwun Ratu panugrahan taler. Kanani kanang kawisesan tubuh sida, sida kawruh kakena dening sira Rama Hyang Mémé. Aini sami kawisesane sampun polih prasida antuk panuwun Ratu kadamel. Mangke maka cinani kanang suka. Enak pada adanang lila-lila marwet kanang. Aini sayu mangda macina panuwun Ratu ledang kayune ngiring sampun. Aini pisiang. Enak padung, padung lari kanang pasucian lawan sini. Aini Ratu sampun. Segera. Pasucian méméné pariwara. Sampun, Ratu, niki sampun sami. Limpa, Adi. Ampun, rah sampun. Oh. Basang-basang sami sampun. Kejang. Sampun sami. Lo yayan mikirné pepareng ikane ke makruh. Ai, ini titiang wantah saya. Ananda. Wonten iriki. Surya Ratna kamu ngambekaken ikanang. Maka padya sadiri. Adéng, empat-empat angkihan. Ija klentongan sama dingang klentongan. Ada apa klentongan aga? Ini kan matur, masa modal matur, naik mau naik. Nah, iya, empat.